Былырыыҥҥаттан ылата аймах түмсүүтэ диэн удьуор утума диэн ааттааммыт аймах түмсүүтүн оҥорбуппут. Ону ийэбит уонна аҕабыт бииргэ төрөөбүттэринэн Стручковтар уонна Баишевтар диэн оҕолорбутун, сиэннэрбитин, хос сиэннэрбитин түөрт көлүөнэнэн мустаммыт маннык түмсүү оҥоробут. Былырыын сэттэ хонукка түмсэ сылдьыбыппыт. Сылынан сынньанан баран түмсүөхпүт диэбиппит оҕолорбут наһаа астынаннар хаһан сайын буоларый, хаһан сайылыкпытыгар тиийэбит, хаһан мустабыт диэннэр быйыл эмиэ оҥордубут. Быйыл 10 күннээх оҥордубут. 36 сиэн кэлэн сылдьар, ону таһынан сиэннэрбитин кытта бииргэ төрөөбүттэрим, оҕолорун көрөөрү кэлэллэр. Биһиги оҕолорбут, бииргэ төрөөбүттэрим оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, тыс табар мустаммыт наһаа үчүгэйдик сайылыкка дуоһуйа сынньанабыт. Сыалбыт-сорукпут диэн буола буолбута аймахтарын оҕолорбут билиэхтээхтэр, көрүөхтээхтэр диэн, бэйэ-бэйэлэрин билсиэхтээхтэр диэн манна олох нэдиэлэнэн олорон киэһэ аайы улахаттар кэпсэтиибит, уруккуну санааһын, инникини былааннааһын буолар уонна эдэр көлүөнэлэрбит эмиэ үөрэ-көтө оҕолорун кытта кэлэллэр. Хатаан сылдьыбыт буоллахтарына аҕыйахтыы да хонугунан кэлэн сынньанан бараллар, хонон, кэпсэтэн, үөрэн-көтөн. Онон удьуор отон аймаҕынан түмсүүбүтүгэр наһаа туһалаах маннык хубаһайылыкка кэлэрбит туһалаах диэн сыаналыыбыт. Онтон былырыын биһиги тыс табатын балтыбынаан Анна Анатольевна Туолаана диэн балтыбынаан кини музыкальнай үлэһит, ол иһин буолла иккиэн наар лааҕырдыыр буолар этибит урук үлэлиир сирбитинэн. Онон то хатыырбыт ол диэммит былырыын олох иккиэн сүбэлэһэн баран музыка для всех диэн проегынан ырыа ыллатабыт, инструменнарга оонньотобут, флейталарга оонньотобут, ударнай инструменнар туох кыайарбытынан. Ритмҥа, ритмик, ритмҥа үлэлиибит игин. Чэтинник наһаа астыналлар. Быйыл буолла биһиги Оҕолорбутун муҥхалаттыбыт, кус үргэттибит, кус миинэстибит, онон итинник кыра-кыралаан сахалар төрүт үгэспитигэр үөрэтэ сатыыбыт. Аҕабыт, ийэбит бииргэ төрөөбүттэрин уонна ол дьоннорбутун ааттарын үйэтитэргэ сүрдээх элбэх үлэни ыытабыт. Онон ол оннук онтукайбыт ото оҕолорбутугар кэнники хаалар ыччаттарбыт халкыы туруохтара диэн эрэнэ саныыбыт. Быйыл Нуораҕанаҕа Арыылахтан алааска сүрдээх үчүгэй бу удьуор утума диэн оҕо аймахтар түмсэн творческай лааҕыр тэрийбиттэрэ бу сүрдээх үчүгэй. Биһи мантан бүгүн көрөммүт сүрдээх диэн үөрдүбүт, олус диэн астынныбыт. Тоҕо диэтигин бу биһиги бастакы республика бастакы президент Михаил Ефимович Николаев «Музыка для всех» диэн проегынан оҥоһуллубут. Ол чэрчитинэн бу түмсүү тэрилиннэ. Манна салайааччы Альбина Антоновна Находкина бэйэтин аймахтарын, оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэннэрин түмэн творческай бу ырыа үҥкүү лааҕырын тэрийбитэ бу сүрдээх сонун уонна интэриэһинэй буолар. Именно бу аймахтарынан, сиэннэринэн, хос сиэннэринэн түмсүү лааҕыр диэн творческай лааҕыр бу бу биһи республика бастакы буолар. Онон биһи бу бүгүн көрдүбүт сүрдээх диэн астынныбыт оҕолор өйдөөх сүрдүк сахалыы ас астыыллар, алаадьы да буһараллар, этэргэ дылы куурса да көрөллөр. Ону таһынан бу Ону таһынан кини бу ырыаҕа, үҥкүүгэ уонна бу оркестр тэрийэргэ соруммуттар, ону холонон көрүммүттэр бу үрдээн диэн үчүгэй буолар. Онон дьэ бу маннык Саха сиригэр бу бастакы маннык бу аймах лааҕыра, аймах творческий түмсүүтэ бу маннык хаамыыны инники өттүгэр бу биһи республикаҕа өссө киэҥник тарҕатан киллэриэххэ наада диэн баҕарабын. Бу проект 2013 сыллаахха Михаил Ефимович Николаев саҕалаабыта. Музыка үрдүк оскуолатын юбилейер анаан тэриллибитэ сүүрбэ сылыгар. Бу проекка Михаил Ефимович этэринэн оҕо мэйиитэ сайдарыгар, оҕо интеллектуальнай уонна туох туга сайдарыгар музыка ордук улахан оруоллаах диэн. Образовательная технология буолар диэн кини билэр этэ. Бу проект сүрүн туга соруга диэн общеобразовательнай бары оскуолаларга барытыгар үс час музыка киириэхтээх диэн. Ол музыка холобура үс час киирдэҕинэ биир час программа быһыытынан оттон урок музыки диэн баар, онтон икки чааһа ФГОСтан киириэхтээх. Ханнык баҕарар оскуола бэйэтэ анаан оҕолор музыкальнай инструмеҥҥа олордохторуна түргэнник ылыналлар ити. Итинник пример эһиэхэ холобура республика биһиэхэ элбэх пилотный школалар тэриллибиттэрэ алта уонтан тахса ол пилотный школаларга барыларыгар үстүү час бэриллэр. Онтон бу бүгүн биһиги Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар туох Заречная музыкальный кластер диэн ааттыыбыт түөрт эһэтте улуус киирэр. Бу Заречный кластерга кэлэн ыалдьыттыы сылдьабыт. Манна бу бастакынан Баишевтар уонна Стручковтар ыал семьянан ыалларынан бу Россия тугун семья сылынан биллэриллибитинэн сибээстээн кинилэр творческая школаны астылар. Манна бэйэлэрин аймахтарын мунньаннар музыкаҕа үөрэтэллэр. Онно холобура блок флейтанан дьарыктаналлар, ырыанан дьарыктаналлар уонна да атын инструменнарга үөрэтэллэр. Бу семьяҕа музыкальнай школаҕа үөрэнэр оҕолор элбэхтэр. Онтон атын бэйэлэрин бырааттарыгар, балтыларыгар, аймахтарыгар холобур буолаллар. Онон бу биһи бүгүн бу маннык тэрээһини республикаҕа тархаппыт киһи диэн уонна музыка для всех диэн журналлаахпыт музыка барыбытыгар диэн ол журналга биһи улахан материал бэлэмнээрибит Майа музыкальнай школатын директорын кытта Захаров Василий Егоровичы кытта кэлэ сылдьабыт. Уосайынан ханнык баҕарар проект ыллын даҕаны сразу тэриллэн киирэн барбат. Кинини тэрийэр киһи наада, кинини элбэх поддержкалыыр дьоннор баар буолуохтаахтар, бары өттүттэн учууталлар, образование да өттүттэн, культура да өттүттэн ол оннук биир төһүү киһинэн бу улууска холобура Альбина Антоновна буолар. Онон бу киниэхэ биһи тирэҕирэбит уонна кини үлэлиир кэмигэр Төҥүлү оскуолатыгар первый класстан хаҕалаан төрдүс кылааска дылы оҕо барыта флейтаҕа оонньуур буолбута. Ол оҕолор холобура кэнники ханнык даҕаны специальноһы талар буоллахтарына, кинилэр талааннаах врач, талааннаах учуутал, талааннаах биолог буолуохтарын сөп.